מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ד' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ג' עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. היתה גבוהה מעשרים אמה. די איד האט זיך געבויט א סוכה, וואס די סוכה איז העכער ווי צוואנציג אמות. איז דער אויבער חכם געקומען, האט זיך געקלערט איין מינוט, וויאזוי מאך איך נידריגער מיין סכך? גיין אראפשלעפן פון אויבן אראפברענגען דעם סכך? נע, דאס איז מיר צופיל ארבעט. איך וועל עס מאכן עפעס אינטערעסאנטע וועג. זאגט ער זיך איין מינוט איך האב א פלאן. ובא למטה בכרים ובכסתות, ברענגט ער קישענעס, ער ברענגט מאטראצן, און ער לייגט עס אראפ אונטן אין זיין סוכה. יעצט מאכט ער א חשבון אזוי, איך בין דאס מבטל צו די סוכה, ווערט עס יעצט די נייע ערד פון די סוכה? כ'וועל יעצט נעמען א tape measure ווען איך שטיי אויפן מאטראצן, ווען איך שטיי אויף די קישענעס, ביז אויבן אויף ארויף, האב איך נישט קיין צוואנציג אמות, און מיט דעם האב איך מסדר געווען מיין סוכה, כ'האב א הערליכע כשר'ע סוכה, אלעס איז פיין און וואויל. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא הוי מיעוט, דאס הייסט נישט קיין מיעוט. איך האב מורא דו וועסט עס ארויסנעמען. כ'האב מיר משער געווען דו גייסט אראפלייגן קישנעס, גייסט אראפלייגן מאטראצן דארטן, דו גייסט עס זיכער אראפנעמען, גייסט עס זיכער ארויסנעמען פון דארטן, איז דאס נישט קיין חלק פון די סוכה, קען איך נישט זאגן אה דיין ערד הייבט זיך יעצט אן נאר פון די כרים ובכסתות. און נאך מער ווי דאס, ואף על גב דבטלינהו לכולהו, אפילו דו שרייסט חי וקיים, דו זאגסט קלאר ארויס מיטן מויל, איך גיי עס דא לאזן פאר די נעקסטע זיבן טעג, איך גיי עס נישט ארויסנעמען. זאגט די גמרא דאס העלפט נישט, משום דבטלה דעתו אצל כל אדם. נארמאלע מענטשן לאזן אזעלכע זאכן נישט דארטן, ס'איז א טייערע זאך, מען נוצט זיך מיט דעם, קיינער גייט נישט לאזן דאס דארטן. איז אפילו דו ביסט א אויבער חכם דו קומסט זאגן אה איך גיי יא מאכן, זאגן חכמים ניין, בטלה דעתו אצל כל אדם, דאס העלפט נישט, מיט דעם האסטו נישט קלענער געמאכט דיין סוכה. קומט אויס, כרים ובכסתות, די שוואכסטע סארט ווי איך וויל אויפהייבן מיין סוכה, די שוואכסטע וועג ווי איך וויל מסדר זיין מיין סוכה, און דו זאגסט אבער די שטערקסטע וועג, איך זאג קלאר, איך וויל עס מבטל זיין, העלפט עס נישט, וויבאלד חכמים זאגן, דבטלה דעתו אצל כל אדם, דו גייסט עס זיכער ארויסנעמען פון דארטן. ווייטער זאגט די גמרא, תבן וביטלו. וואס איז אבער, ער נעמט תבן, ער נעמט שטרוי. אויך נישט די בעסטע סארט מאטעריאל, אבער דאך, ס'איז א זאך וואס איך קען פארשטיין אז ער וויל עס לאזן דארטן. און ער זאגט קלאר, איך גיי עס לאזן דארטן, איך בין עס מבטל, וביטלו. ער זאגט קלאר פאר די נעקסטע זיבן טעג לאז איך עס דארטן. הוי מיעוט איז דאס יא א מיעוט. דאס איז שוין א זאך אז איך פארשטיי דו קענסט עס דארט לאזן, איך פארשטיי מענטשן דארפן עס האבן פאר די בהמות, אבער אויב זאגסטו קלאר, איך גיי עס דא לאזן, און ס'איז דאך עפעס א מאטעריאל וואס איך קען עס דערהערן אז מיט דעם קען מען נידריגער מאכן א סוכה, אויב אזוי זאג איך ס'איז בטל צו די סוכה, דאס איז יעצט א חלק פון די ערד פון די סוכה, און יעצט וועל איך נעמען א tape measure, אוודאי האב איך ווייניגער ווי צוואנציג אמות, זאג איך אין אזא פאל דו האסט עס קלאר מבטל געווען, דו האסט קלאר געזאגט איך גיי עס לאזן דארטן, זאלסטו וויסן איז עס בטל, הוי מיעוט, און פאר דעם האסטו יעצט א כשר'ע סוכה. און כל שכן עפר. אוודאי עפר, וביטלו, האסט גענומען שטיינדעלעך, ווי די גמרא גייט זאגן באלד, צרורות, האסט גענומען ערד האסט עס אויסגעלייגט אונטן, וואס דאס איז זייער נארמאלע זאך, אז איך וויל נידריגער מאכן מיין הויז, איך וויל מאכן א נייע ערד, גיי איך נוצן עפר, איך גיי נוצן צרורות, און דו זאגסט נאך קלאר דערצו אויכעט, איך נוץ די בעסטע building material, און איך זאג קלאר איך גיי עס לאזן דארטן, אוודאי אין אזא פאל זאלסטו וויסן, איז דאס אוודאי און אוודאי אז ס'איז בטל, אוודאי איז דאס א מיעוט, איך האב עס קלענער געמאכט מיין סוכה, און מיין סוכה איז יעצט א כשר'ע סוכה. יעצט איינמאל מען ווייסט דאס, לאמיר מיר ניט אנקוקן אז איך גיי לייגן כרים וכסתות דארטן, איך גיי לייגן קישנעס, איך גיי לייגן מאטראצן דארטן, און איך האב געזאגט אפילו דו זאגסט קלאר מיטן מויל, איך גיי עס דא לאזן, העלפט עס נישט. איז וואס איז ווען די איד שטייט דארטן און ער זאגט, ער טראכט אין זיין קאפ, אה, איך פלאן עס נישט ארויסצונעמען פון דארטן, איך גיי אראפלייגן כרים וכסתות, אין עתיד לפנותו, אין זיין קאפ טראכט ער זיך okay איך וועל עס דא לאזן, אבער ער זאגט עס נישט קלאר ארויס. אדער נאך א שוואכע מדריגה, ער לייגט עס סתם אראפ דארטן, האב בכלל נישט קיין פלאן, קען זיין כ'וועל עס יא ארויסנעמען, קען זיין כ'וועל עס נישט ארויסנעמען. אדער נאך שוואכער ווי דאס, עתיד לפנותו, ער גייט, ער טראכט אה כ'וועל זיכער ארויסנעמען פון דארטן מיטן סוכות. איז אוודאי און אוודאי די אלע פעלער זאג איך אז לא הוי מיעוט, צו קלענער מאכן מיין סוכה אזוי העלפט נישט. מה דאך איך שריי חי וקיים, איך גיי עס דא לאזן פאר די נעקסטע זיבן טעג, איך גיי עס נישט ארויסנעמען, איך ווייס אנדערע וואלטן יא אבער איך גיי נישט, זאג איך ניין לא הוי מיעוט מיט דעם האסטו נישט נידריג געמאכט דיין סוכה, איז אוודאי אין עתיד לפנותו, וואס דאס איז א מדריגה שוואכער, פשט ער טראכט נאר אז ער גייט עס דא לאזן. אדער נאך א שוואכע מדריגה סתם, ער טראכט גארנישט, קען זיין כ'וועל עס יא ארויסנעמען קען זיין נישט, כ'האב נאכנישט קיין פלאן מיט דעם וואס איך גיי טון. אדער אוודאי און אוודאי עתיד לפנותו, ער זאגט קלאר איך גיי עס ארויסנעמען, אוודאי און אוודאי אין די אלע פעלער עט עס נישט העלפן ולא הוי מיעוט, מיט דעם האסטו נישט נידריג געמאכט דיין סוכה. קלערט די גמרא יעצט אבער, תבן ואין עתיד לפנותו, ועפר סתם. וואס איז אבער אויב האב איך תבן? נישט די בעסטע מאטעריאל, אויך נישט די שוואכסטע. אויך אבער די וועג וואס איך לאז עס דארטן איז מיט איין מדריגה שוואכער, ס'הייסט אין עשוי לפנותו. יא, איך פלאן עס דא צו לאזן, דאס הייסט אזוי קלערט ער ביי זיך, איך וויל עס דא לאזן, איך האב נישט קיין שום פלאן עס ארויסצונעמען, איך האב נישט קיין פלאן דאס צו גיין נוצן איבער סוכות. אדער נאך מער ווי דאס, עפר, אדער צרורות ווי מ'גייט שפעטער אנרופן, וואס ער לייגט עס אראפ סתם, אן קיין שום פלאן, קען זיין כ'על עס יא ארויסנעמען, קען זיין כ'על עס נישט ארויסנעמען. וואס איז די הלכה ביי דעם? אויף דעם זאגט די גמרא מחלוקת רבי יוסי ורבנן. דאס איז א מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבנן, וואס זיי רעדן דארט לענין טומאה. לאמיר דאס קורץ דערמאנען. לענין טומאה אז איך האב א הויז, און איך האב א מת וואס ליגט דארטן, אויב ס'איז דא א gap פון א טפח צווישן די מת מיטן דאך פונעם הויז, בלייבט די טומאה אינעווייניג אינעם הויז, דאס הייסט א כהן קען שטיין פון אויבן און דארט וועט נישט ווערן טמא, די טומאה גייט נאר ביז צום דאך, די מינוט ס'קומט אן צו דאך בלייבט עס אין דעם container אינעווייניג, אלעס העכער ווי דאס בלייבט טהור. אויב אבער ס'איז נישט דא קיין gap, לאמיר זאגן מיין מת ליגט ממש ביים דאך, איך האב נישט קיין טפח דארטן, קומט אויס די טומאה קען נישט בלייבן אין דעם container אינעווייניג, אויב גיי איך פון אויבן, גיי איך ווערן טמא. איז דארטן איז דא א שמועס אז איך גיי אנפילן די gap, און איך גיי עס אנפילן לאמיר זאגן מיט תבן, איך גיי עס אנפילן מיט צרורות. די שאלה איז יעצט, איז דאס מבוטל? אויב זאג איך דאס ווערט יעצט א חלק פונעם הויז, קומט אויס אז איך האב נישט קיין gap דא. אז איך האב נישט קיין gap דא, אויב אזוי איז די טומאה עולה עד לרקיע. אויב אבער ניין איך זאג ס'איז נישט מבוטל, הייסט דאס נאכאלץ אז איך האב דא א gap, און פארדעם פון אויבן בלייבט עס טהור. דאס איז די שמועס דארטן. איז דארטן די זעלבע שמועס אז איך גיי נוצן תבן, איך גיי נוצן צרורות, קען איך דאס מבטל זיין אדער קען איך דאס נישט מבטל זיין? און דאס איז געווען אונזערע שאלה דא. איך האב דא א שאלה, איך גיי דא נעמען תבן, און איך לייג עס אריין מיט א פלאן אז איך גיי עס דא לאזן פאר גאנץ יום טוב. אין עשוי לפנותו, איך זאג עס נישט קלאר מיין פלאן, אבער דאס קלער איך דאס גיי איך טון. אדער א מדריגה שוואכער אבער איך נעם א בעסערע building material, איך גיי נוצן עפר, איך גיי נוצן צרורות, און איך גיי עס סתם אריינלייגן דארט הייסט קען זיין איך וועל עס טאקע ארויסנעמען, אבער די building material וואס איך האב גענוצט איז געווען די בעסטע. אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז א מחלוקת רבי יוסי ורבנן. דתנן. און מען וועט עס לערנען כאילו מען נוצט עס דא גלייך פאר סוכה. זאגט אזוי דתנן. בית שמלאוהו תבן וצרורות, א הויז וואס מען האט אנגעפילט מיט תבן אדער צרורות. תבן איז די מיטלערע סארט building material, נישט שוואך שוואך, אבער נישט די בעסטע, אדער צרורות וואס איז די בעסטע building material. וביטלו, און ער זאגט קלאר איך בין עס מבטל, איך וויל עס נישט האבן איך גיי עס דא לאזן. איז אוודאי מבוטל. זאגן חכמים, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, דו האסט עס קלאר מבטל געווען בפה מלא, אויב אזוי איז עס בטל. און אויב אזוי ביי אונז אויך איז אוודאי אז איך נוץ תבן, איך נוץ עפר צרורות, און איך גיי קלאר זאגן איך גיי עס דא לאזן, האבן מיר אויך געזאגט אז הוי ביטול, ס'איז א מיעוט, ס'איז א געהעריגע סוכה אלעס איז פיין און וואויל. אבער קען איך דאך מדייק זיין, פון דעם וואס די חכמים זאגן, דווקא אין א פאל ווען דו האסט קלאר מבטל געווען, דעמאלס קען איך לאזן דארטן די תבן, דעמאלס קען איך לאזן דארטן די עפר, דאס הייסט דעמאלס איז עס בטל, זע איך דווקא ביטלו אין, וואס איז דווקא ווען דו האסט קלאר ארויסגעזאגט איך בין עס מבטל, איך גיי עס דא לאזן, דווקא אין אזא סארט פאל, דעמאלס העלפט עס טאקע. אבער לא ביטלו לא, אבער אויב האסטו עס נישט מבטל געווען, אויב האסטו פשוט געקלערט איך גיי עס דא לאזן אבער נישט געזאגט בפה מלא, אדער נאך שוואכער, איך האב עס סתם אראפגעלייגט אן קיין קלער איך ווייס יא, יא, ניין, אדער נאך שוואכער איך גיי עס אראפנעמען איך גיי עס ארויסנעמען פון דארטן, דעמאלס אוודאי נישט. קומט אויס, שיטת חכמים איז, די איינציגסטע מאל וואס איך קען נוצן אזא סארט זאך, איז נאר ווען איך זאג בפה מלא איך גיי עס דא לאזן. די מינוט וואס ס'איז עפעס א שוואכע מדריגה, ווי אין עשוי לפנותו, ווי סתם אדער עשוי לפנותו, אוודאי העלפט עס נישט, איז דאס נישט קיין מיעוט, און לגבי אונזערע סוכה קומט אויס, איך קען נישט גיין נידריגער מאכן מיין סוכה מיט אויף אזא סארט אופן. דאס איז געווען שיטת חכמים. ותני עלה, און דארט לגבי טומאה האבן מיר געהאט נאך א ברייתא וואס ברענגט נאך א שיטה, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, תבן ואין עשוי לפנותו, הרי כעפר סתם, ובטל. זאגט רבי יוסי ניין. זאלסטו וויסן, די תבן וואס אין עשוי לפנותו, די מיטלערע סארט building material, אבער גאנץ א שטארקע ביטול, ס'איז נישט די בעסטע ביטול, איך האב נישט קלאר געזאגט, אבער ס'איז אין עשוי לפנותו. אדער איך נוץ עפר, איך נוץ צרורות, און איך גיי זאגן אראפלייגן סתם, דאס הייסט א בעסער material, אבער א שוואכערע וועג פון עס אפלייגן. זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז פיין און בטל די ביידע זאכן זענען פיין ס'איז בטל און אויב אזוי לגבי אונזערע סוכה פשט איז איך קען עס אראפ לייגן דארטן און מיט דעם קען איך יעצט נידריגער מאכן מיין סוכה און אויף דעם זאגט די גמרא קומט אויס טאקע ביי תבן ואין עשוי לפנותו אדער עפר צרורות וואס איך האב אראפגעלייגט סתם האב איך דא א מחלוקת חכמים מיט רבי יוסי צו דאס איז א וועג וואס איך קען נידריגער מאכן מיין סוכה צו נישט. יעצט די מינוט וואס איך ווייס אז עפר צרורות. די בעסטע בילדינג מאטעריאל, אבער א גאנץ א שוואכע וועג פון מבטל זיין, א גאנצע שוואכע וועג פון אראפלייגן דארט ווייל איך לייג עס נאר אראפ סתם, אן קיין שום גרויסע מחשבות. אז דאס לפי רבי יוסי טויגט עס און לפי חכמים נישט, ווייס איך דאך אוודאי וואס איז ביי עפר מיט צרורות, וואס איז אין עשוי לפנותו, די בעסטע בילדינג מאטעריאל, און א שטערקערע סארט וועג ביטול, א שטערקערע וועג ווי עס אראפצולייגן. אוודאי דארט וועל איך אויך האבן די זעלבע מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט חכמים, צו דאס איז א וועג וואס איך קען נידריגער מאכן מיין סוכה צו נישט. גייט די גמרא יעצט נאך א שלב, עפר ואסור לפנותו, הרי כסתם תבן ולא בטל. זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, עפר ואין ואסור לפנותו, איך לייג דיר אראפ די בעסטע בילדינג מאטעריאל, אבער איך האלט קלאר אין מיין קאפ איך גיי דאס ארויסנעמען, איך גיי דאס נישט מבטל זיין, אדער תבן, א שטעקל א בעס א שוואכערע א שוואכערע בילדינג מאטעריאל, אבער דאך א משהו בעסער אראפגעלייגט, זאלסטו וויסן די צוויי זאכן, הרי כסתם תבן ולא בטיל, דאס איז לא בטיל, און אויף דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן דאס קען איך לכולי עלמא קען איך דאס נישט גיין נוצן. און ווייטער די מינוט וואס מען ווייסט דאס, ווייס איך שוין ווייטער וואס איז מיט תבן און אסור לפנותו, אז איך נוץ א שוואכערע בילדינג מאטעריאל און איך נוץ די שוואכסטע וועג פון אראפלייגן, אוודאי און אוודאי איז דאס נישט קיין וועג וואס איך קען עס אראפלייגן, און פאר דעם ווייטער לכולי עלמא האלט יעדער איינער, אז צו גיין נידריגער מאכן מיין סוכה אויף אזא סארט אופן, דאס איז נישט קיין וועג, און דאס איז קלאר געמאכט די גאנצע גמרא וואס מען האט געלערנט ביז אהער. זאגט די גמרא ווייטער יעצט נאך א פאל, היתה גבוהה מעשרים אמה, איך האב דא א סוכה וואס איז העכער ווי צוואנציג אמות, והוצין יורדין בתוך כ' אמה, יעצט מיין פראבלעם איז, אדער מיין מעלה אפשר איז, מיין סוכה איז טאקע צו הויעך, נאר מיין סכך שטעקט אריין אין די צוואנציג אמות. און אויף דעם זאגט ער א חידוש, אם צילתן מרובה מחמתן, אויב רעכנסטו אויס אז די אונטערע חלק, די סכך וואס שטעקט אריין אין די צוואנציג אמות, דאס אליינס איז צילתן מרובה מחמתן, דאס הייסט דאס פאר זיך אליינס וואלט שוין געווען א כשר'ע סכך, אנע דעם וואס ליגט אויבן, דאס וואס שטעקט אריין אין די צוואנציג אמות אריין, דארטן אליינס האב איך שוין גענוג סכך צו מאכן א חמתן צילתן מרובה מחמתן, דאס הייסט איך האב נארמאלע כשר'ע סכך, זאגט ער אויב אזוי איז עס כשר. ואם לאו, אבער אויב די חלק וואס שטעקט אריין איז עפעס צו שוואך, ס'איז צו ווייניג סכך דארטן, דאס אליינס וואלט מען נישט געמאכט צילתן מרובה מחמתן, דאס אליינס וואלט געמאכט אז די זון זאל זיין שטערקער, אין אזא פאל איז עס פסולה איז דאס פסול. נאך א דין, היתה גבוהה י' טפחים, והוצין יורדין לתוך י'. וואס איז פארקערט? מיין סוכה איז ממש היתה גבוהה י' טפחים, פונקטליך צען טפחים איז מיין סוכה הויעך. איז פאר זיך אליינס וואלט עס געווען א פיין, פארוואס ווייל מיין סכך ליגט א משהו העכער ווי צען טפחים, סאו אויב אזוי איז דאס א כשר'ע סוכה. און אבער יעצט וויל ער זאגן סבר אביי למימר, לאמיר מאכן דעם חשבון פאר מען רעדט פון אביי, וואס איז יעצט אויב די סכך שטעקט אריין אינעווייניג אין די סוכה, און עס איז גאנץ דיק די סכך, דאס הייסט צילתן מרובה מחמתן, אנע נוצן די סכך וואס ליגט העכער צען טפחים, שטעקט אריין אינעווייניג אין די צען טפחים אריין ווייטער סכך, און די סכך איז גענוג דיק אויף צו מאכן צילתן די שאטן זאל זיין מער ווי די חמה. קומט דאך אויס אוודאי דאס א פסול'ע סוכה, ווייל קומט אויס מיין סוכה איז א נידריגע סוכה. אבער אביי וויל יעצט מחדש זיין און עפעס מתיר זיין, זאגט אביי, סבר אביי למימר, אם חמתן מרובה מצילתן, אויב אבער די סכך וואס שטעקט אריין אין די צען טפחים אריין איז חמתן מרובה מצילתן, דאס הייסט ס'איז פסול'ע סכך, אויב אזוי קומט דאך אויס וואס שטעקט דא אריין איז סתם בלעטעלעך וואס שטעקן אריין, דאס איז נישט קיין כשר'ע סכך פאר זיך אליינס, וואס איז די כשר'ע סכך נאר דאס וואס ליגט העכער ווי צען טפחים, און אויב אזוי כשרה קומט אויס מיין גאנצע סוכה איז א כשר'ע סוכה. וואלט די סכך וואס שטעקט אריין אינעווייניג געווען דיקלעך און דאס אליינס וואלט געווען כשר'ע סכך, וועל איך דיר זאגן רבי איד, דיין סוכה איז מער נישט קיין צען טפחים הויעך. אבער יעצט וואס מיין כשר'ע סכך ליגט העכער צען טפחים, נאר וואס שטעקט אריין איז חמתן מרובה מצילתן ס'הייסט פסול'ע סכך, אויב אזוי קומט דאך אויס איך זיץ אין א פיינע סוכה, יא שטעקט אריין אביסל בלעטלעך אבער דאס איז גארנישט, און אויב אזוי איז א כשר'ע סוכה. אמר ליה רבא זאגט רבא צו אביי ניין, הא דירה סרוחה היא, ואין אדם דר בדירה סרוחה. ביסט גערעכט אלס די דינים פון סוכה, די צען טפחים, האב איך טאקע מיין סכך ליגט העכער צען טפחים, אבער איך האב א נייע פראבלעם, ס'איז א דירה סרוחה, א שמעקעדיגע קליינע דירה, דאס, א מענטש קען נישט וואוינען אזוי, דאס זאכן וואס שטעקן אריין אין דיין צען טפחים, דאס אליינס אז ס'שטעקט אריין, דו קענסט נישט גיין דארטן ווייל ס'שמעקט, ס'איז נישט קיין געשמאקע פלאץ צו גיין דארטן, דאס אליינס פסל'ט די סוכה. ס'איז נישט די סכך ווייל אה יעצט האסטו מער נישט קיין סוכה וואס איז צען טפחים, דו האסט א דירה סרוחה. ואין אדם דר בדירה סרוחה און א מענטש וואוינט נישט אויף אזא סארט וועג קען איך דאס נישט נוצן אלס סוכה. היתה גבוהה מעשרים אמה. נאך א פאל, איך האב דא א סוכה וואס איז העכער ווי צוואנציג אמות, ובנה בה איצטבא כנגד דופן האמצעי. ברענגט די גמרא יעצט נאך א פאל, היתה גבוהה מעשרים אמה, ער האט א סוכה ווייטער ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות, ובנה בה איצטבא כנגד דופן האמצעי על פני כולה, קומט ער מיט א פלאן, און ער מאכט זיך א שטיקל פלעטפארם אין זיין סוכה, יעצט לאמיר דאס אביסל פארשטעלן, ער האט זיך א סוכה מיט דריי ווענט, איין וואנט קעגן איבער די צווייטע, דרום און צפון, יעצט פון פארנט האט ער נאך א וואנט, די מזרח וואנט. יעצט אז איך נעם א tape measure און איך שטיי אין די סוכה, קום איך אויס מער ווי צוואנציג אמות. האט ער זיך א פלאן, ער גייט זיך מאכן א פלעטפארם. די פלעטפארם שטעלט ער אוועק ביי די מזרח זייט, ס'גייט פון לינקס צו רעכטס, דאס הייסט ס'גייט פונעם דרום אריבער ביז צו צפון. און אויף דעם די שאלה יעצט, האב איך יעצט גע'כשר'ט מיין סוכה אדער ניין? ווייל ווען איך שטיי אויפן פלעטפארם, איך נעם די tape measure, האב איך ווייניגער ווי צוואנציג אמות. נאר די פראבלעם איז, מיין גאנצע פלעטפארם דעקט נישט די גאנצע סוכה. ס'שטייט נאר ממש ביי די מזרח זייט, און ס'דעקט פון לינקס צו רעכטס, פון דרום צו צפון. און אויף דעם זאגט ער, ויש בה הכשר סוכה, אויב אויפן פלעטפארם אליינס איז גענוג גרויס, דאס הייסט איך האב דארטן ז' על ז', אויב אזוי כשרה, איז דאס א כשר'ע סוכה. פארוואס איז דאס א כשר'ע סוכה? ווייל אז איך שטיי יעצט האב איך דריי ווענט, כ'האב א וואנט אויף דרום, כ'האב א וואנט אויף צפון, כ'האב א וואנט אויף מזרח, און די פלעטפארם אליינס איז דאך גרעסער ווי ז' על ז', קומט אויס כ'האב א כשר'ע סוכה. איך נעם א tape measure פונעם פלעטפארם ביז אויבן, איז דאס אלעס פיין, ס'איז ווייניגער ווי צוואנציג אמות. רש"י לייגט צו נאך א קנייטש. זאגט רש"י נישט נאר די פלעטפארם אליינס איז כשר, נאר די חלק ווי איך האב נישט קיין פלעטפארם, דאס ווערט אויכעט כשר. ווייל די גמרא דף י"ט גייט רעדן פון א דין וואס הייסט פסל היוצא מן הסוכה. איך האב דא א וואנט וואס איז א כשר'ע וואנט, איך האב א כשר'ע סוכה, נאר איינע פון די ווענט זענען נישט גענוג לאנג, און איך דארף עס אויסשלעפן כדי צו האבן די א כשר'ע סוכה. און אויף דעם איז די הלכה, איך קען אויסשלעפן א וואנט אזוי לאנג ווי די סכך איז, אלס דין פון פסל היוצא מן הסוכה. מען וועט עס לערנען דארט אין דף י"ט. און אויב אזוי וויל רש"י מחדש זיין, איך האב דא מיין פלעטפארם וואס טאקע דעקט נישט די גאנצע סוכה, אבער היות איך קען עס עפעס אויסשלעפן, אלס דורכן דין פון פסל היוצא מן הסוכה, קומט אויס איך נעם מיין פלעטפארם איך שלעפ עס אויס, און אויב אזוי די פלאץ ווי איך שטיי דארטן, אפילו אז איך נעם א tape measure, קום איך בעצם אן מער ווי צוואנציג אמות, קוק איך אן כאילו די פלעטפארם שטייט דארט אויפן גאנצע סוכה, און אויב אזוי האב איך יעצט א סוכה וואס איז ווייניגער ווי צוואנציג אמות, און נישט נאר די פלעטפארם אליינס איז כשר, די גאנצע סוכה ווערט כשר. ברענגט די גמרא יעצט נאך א פאל, ומן הצד. וואס איז אבער ווען איך לייג אוועק מיין פלעטפארם, נישט אז ס'גייט פון לינקס צו רעכטס, ס'גייט פון דרום ביז צפון. ער האט געמאכט זיין פלעטפארם נאר אויף איין וואנט אויפן צפון זייט דארטן לייגט ער אראפ דעם פלעטפארם. יעצט ס'פארט פון אנהייב פון די סוכה ביז אריין ביז צו די מזרח זייט. יעצט ווען איך שטיי אויפן פלעטפארם, ווייניג האב איך ווייניגער ווי צוואנציג אמות, אלעס פיין און וואויל, נאר די פראבלעם איז איך האב נאר צוויי ווענט. איך האב א וואנט פון די צפון זייט, איך האב א מזרח זייט, וואס א חלק פון די פלעטפארם רירט דאך אן די מזרח וואנט. אויב אזוי ווייטער האב איך דארטן א וואנט, יעצט די וואנט גייט ווייטער, ביז צו די דרום זייט. יעצט די שאלה איז האב איך יעצט א כשר'ע סוכה צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא, אם יש משפת איצטבא לכותל ד' אמות, אויב די distance פון ווען איך קום אראפ פון די פלעטפארם ביז צו די דרום וואנט לאמיר דאס רופן, איז דא ד' אמות, פסולה, איז דאס א פסול'ע סוכה, ס'פעלט דיך א וואנט דארטן, האסטו נאר צוויי ווענט, א סוכה מיט צוויי ווענט איז דאך פסול. אבער אויב ס'איז פחות מארבע אמות, אויב די distance ווען איך קום אראפ פון די פלעטפארם ביז צו די דרום וואנט איז ווייניגער ווי ד' אמות, כשרה איז דאס א כשר'ע סוכה. און די גמרא שטעלט זיך איין מינוט, כשר פארוואס? מאי קא משמע לן ווי אזוי ווערט עס כשר? וואס איז די חידוש דא? דאמרינן דופן עקומה? אה ווייל דו ווילסט זאגן דעם דין פון דופן עקומה, און דאס איז דיין חידוש דא? און לאמיר דא מסביר זיין בכלל וואס מיינט דופן עקומה. דופן עקומה מיינט אז איך האב דא מיין וואנט, יעצט מיין וואנט פאר זיך אליינס שטייט צו ווייט אוועק, יעצט די וואנט, די מינוט וואס איך בין עס מחבר מיטן דאך, און איך זאג די דאך איז אויך א חלק פון דעם וואנט, קען איך דאס יעצט אנקוקן כאילו מיין גאנצע וואנט גייט דא, און אויב ס'גייט דא ממש ווי ס'קומט אראפ לעבן די פלעטפארם, קומט דאך אויס אז איך האב יעצט גערוקט מיין וואנט פון דרום, אביסל געברענגט נענטער צו צפון, און איך שטעל עס יעצט אוועק ממש לעבן די פלעטפארם. דאס הייסט ווייל איך וויבאלד איך קוק אן אז פון אויבן די דאך, די דאך אויבן ווערט א חלק פון די וואנט, קומט אויס אז מיין וואנט כאילו ווערט אריינגערוקט אויף אריין ביז צו די פלעטפארם, און אויב אזוי קומט אויס אז איך האב פיר ווענט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איז דאס דא דיין חידוש, אז איך קען אריינרוקן די וואנט, און פאר דעם באקומסטו יעצט א כשר'ע סוכה? זאגט די גמרא תנינא דאס האבן מיר שוין געלערנט. פארוואס? ווייל מיר האבן געלערנט, בית שנפחת, האסט א הויז וואס די דאך איז איינגעפאלן דארטן, יעצט וסיכך על גביו, קומט ער מיט א פלאן און זאגט, אה, לאמיר דאס גיין נוצן פאר סוכות, איך גיי דא מאכן א סוכה. יעצט אם יש מן הכותל לסיכוך ד' אמות, אויב די distance פון ווי די סכך ענדיגט זיך, גייט ביז צו די וואנט, איז דא ד' אמות דארטן, דאס הייסט דו האסט דא ד' אמות, אויב אזוי פסולה דאס א פסול'ע סוכה. קען איך אבער מדייק זיין, הא פחות מכאן, אויב ס'איז אבער ווייניגער, ווי למשל אויף די בילד וואס דא איז עס ווייניגער ווי ד' אמות, ווי די סכך ענדיגט זיך ביז צו די וואנט איז ווייניגער ווי ד' אמות, כשרה, איז דאס כשר. ווי אזוי קען עס ווערן כשר? די תירוץ איז ווייל איך מאך דופן עקומה, דאס הייסט איך connect די וואנט צוזאמען מיטן דאך, קוק איך אן כאילו די גאנצע וואנט ווערט א משהו אריינגערוקט, און יעצט שטייט די וואנט ממש ביי די סכך, און פארדעם איז דאס א כשר'ע סוכה. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר מחדש זיין ביי אזא סארט סוכה אז דאס ווערט א כשר'ע סוכה, ווייל איך זאג דעם דין פון דופן עקומה? אה דאס ווייס איך שוין, ביי א סוכה, ביי א הויז וואס די דאך איז איינגעפאלן איך האב געמאכט א סוכה דערפון. זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא איך וואלט קען מיינען, התם הוא דחזיא לדופן, דווקא דארטן ווען די דאך פאלט איין, ס'איז דאך פארט חזיא לדופן, די וואנט איז א כשר'ע וואנט ס'איז נישט צו הויעך ס'איז אלעס פיין און וואויל, און פאר דעם ווייס איך okay, קענסטו גיין מאכן דעם דין פון דופן עקומה. אבל הכא דלא חזיא לדופן, אבער דא וואס מיין וואנט האט א פראבלעם אין זיך, זי איז צו הויעך פאר זיך אליינס, און אויב אזוי דאס איז דאך א פסול. אימא לא וואלט איך געמיינט okay, די וואנט איז צו הויעך ס'דא א פראבלעם אין די וואנט, אה, די דין פון דופן עקומה קען איך שוין מער נישט גיין נוצן. קא משמע לן, ניין זאלסטו וויסן, אפילו אין אזא פאל קען איך אריינרוקן די וואנט, איך זאג דופן עקומה, איך בין מחבר די וואנט מיטן דאך צוזאמען, דאס הייסט די וואנט גייט ממש ביז צו די איצטבא, וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי ד' אמות, און אויב אזוי האב איך א כשר'ע סוכה. ברענגט די גמרא נאך א פאל, היתה גבוהה מכ' אמה, וואס ווען דו האסט א סוכה וואס איז ווייטער העכער ווי 20 אמות, ובנה בה איצטבא באמצעיתה, איז ער געגאנגען, האט זיך געמאכט א איצטבא ממש אינמיטן, ער מאכט זיך א platform אינמיטן. און אויף דעם איז די הלכה, אם יש משפת האיצטבא ולדופן ארבע אמות לכל רוח ורוח, פסולה. ווייטער, אויב די distance דא פון אונטן איז ד' אמות, אויב אזוי איז עס פסול, איך קען נישט אריינרוקן די ווענט, ווייל מער ווי ד' אמות, אדער ד' אמות קען איך נישט אריינרוקן. אבער פחות מארבע, אויב ס'איז ווייניגער די distance, אויב אזוי כשרה ווערט עס א כשר'ע סוכה. ווייל ווייטער, איך נעם די וואנט, איך בין עס מחבר צוזאמען מיטן דאך, קומט אויס מיין וואנט שטייט ממש לעבן די איצטבא, און אויב אזוי אז איך שטיי אויבן אויפן איצטבא האב איך א כשר'ע סוכה. פרעגט די גמרא, okay, מאי קא משמע לן, וואס איז דא די חידוש? דאמרינן דופן עקומה, ווייטער אז מ'זאגט דופן עקומה, דאס האבן מיר דאך שוין געלערנט יעצט, און אזוי ווי פריער האבן מיר אויך געזען ביי די איינגעפאלענע הויז קען איך זאגן דופן עקומה פון אלע פיר זייטן, אויב אזוי וואס איז די חידוש דא בכלל? היינו הך דאס איז דאך ממש די זעלבע זאך. זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא איך וואלט קען מיינען דופן עקומה מרוח אחת אמרינן. ביסט גערעכט אז מען קען זאגן איין מאל, ווען איך האב א צו א הויכע וואנט, קען איך איינמאל זאגן דופן עקומה, און איין וואנט קען איך אריינרוקן, הגם די וואנט האט א פסול אין זיך, קען איך זי אריינרוקן. אבל כל רוח ורוח לא, אבער איך וואלט קען מיינען אז ס'האסט א פראבלעם פון אלע פיר זייטן, דעמאלס גייט עס נישט. אז איך האב א פראבלעם אין אלע פיר זייטן, אלע פיר ווענט זענען צו הויך, און נאך אלץ זאל איך קענען זאגן דופן עקומה? אפשר דאס וואלט איך נישט געקענט, איין וואנט פארשטיי איך, אבער אלע פיר ווענט ווער זאגט? קא משמע לן דאס איז די חידוש ניין זאלסטו וויסן, מען זאגט דופן עקומה אפילו די ווענט איז צו הויך, און אפילו דו דארפסט פיר מאל אדער פון אלע זייטן דריי מאל דארפסטו זאגן דופן עקומה, קא משמע לן יא איך זאג דאס, און דו האסט טאקע א כשר'ע סוכה דו שטייסט אויפן platform, אלע ווענט ווערן אריינגערוקט זענען ווייניגער אוועק ווי ד' אמות, שטייסט אויפן platform, האסט א כשר'ע סוכה און מיט דעם ביסטו יוצא די מצוה.